Dlatego proszę dzisiaj z tego miejsca, symbolicznego, ale dla nas niezwykle ważnego, o rozwagę także i w słowach, bo prawdy nie powinniśmy dochodzić poprzez szarpanie, tylko poprzez spokojne i rozważne działanie, zwłaszcza w tak trudnej sytuacji, jaka jest dzisiaj. Wierzę w to głęboko, że uda się to zrealizować. I obiecuję z tego miejsca, że będę to realizował, wierząc głęboko także w to, że jest dzisiaj ku temu uczciwa i przychylna atmosfera z drugiej strony. I wierzę w to głęboko i tego oczekuję, że będą to z rozwagą i mądrością realizowały także powołane do tego u nas instytucje państwowe. Potrzeba nam tej wielkiej odpowiedzialności dla przyszłości. Po obu stronach tej granicy, o której nie tak dawno prezydent Wołodymyr Zełenski powiedział, że w zasadzie jej prawie, że już nie ma. Będzie Ukraina, wierzę w to głęboko, wolna, suwerenna, niepodległa. Będzie też na przyszłość istniała, mam nadzieję, na wieki wolna, suwerenna i niepodległa Polska. I wierzę w to nawzajem, będą się w przyszłości umacniały i będą w sojuszu. Tak samo jak w przyjaźni i sojuszu będą oba nasze narody, pamiętając o historii, modląc się, oddając hołd pomordowanym, ale także rozumiejąc, że były w historii trudne chwile i były dramatycznie tragiczne błędy. Tak, dramatycznie tragiczne błędy, które nigdy nie mogą się powtórzyć, jeżeli mamy trwać w tej części Europy i świata jako dwa suwerenne, niepodległe narody żyjące we własnych państwach. Wierzę w to głęboko, że poradzimy sobie z tym niezwykle trudnym wyzwaniem i że to, co dzieje się w ostatnim czasie, na przestrzeni tych ostatnich miesięcy, to jest rodzący się ze zgliszcz, dosłownie ze zgliszcz, przyszły nowy obraz polsko-ukraińskiej relacji, prawdziwie sąsiedzkiej i prawdziwie bratniej, gdzie się na dom sąsiada patrzy bez obaw, gdzie się sąsiada traktuje z życzliwością. Wierzę w to głęboko, że takiej właśnie relacji sprzyjała będzie także i opatrzność między naszymi narodami. Niech Pan Bóg ma w swojej opiece Polskę i naród polski. Niech Pan Bóg ma w swojej opiece Ukrainę i naród ukraiński. Cześć i chwała bohaterom. Wieczna pamięć poległym. Niech żyje Polska.